Дыялог старшыні Брэсцкага аблвыканкама з жыхарамі вобласці з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзіць рэгулярна. Тэматыка зваротаў самая розная. На гэты раз больш за ўсё пытанняў было па рабоце камунальнай гаспадаркі – 12. На другім месцы скаргі на дзеянні адказных асоб мясцовай выканаўчай улады. Далей працаўладкаванне, выдзяленне субсідый, будаўніцтва жылля. Алеся Краўчукова з Іванаўскага раёна стала шматдзетнай маці, і яе цікавілі праблемы фінансавання будаўніцтва прыватнага дома. У нас 29 апреля родилась тройня, два мальчика и девочка. Мы живем в доме, который непригодный для проживания, то есть есть решение, что он идет под снос, и мы бы хотели, чтобы нам оказали государственную поддержку в виде кредита либо субсидии для завершения строительства. Наши местные власти, Ивановский РИК, нам в этом отказывают. А сейчас у вас изменился состав семьи? Да. Вы эти документы оформили? Конечно, да. Но, так в связи с изменением состава семьи, вам имеют право пересчитать то, что вам сейчас положено. С вами свяжутся, значит, определимся, постараемся помочь. Калі гаварыць аб актыўнасці жыхароў розных рэгіёнаў вобласці, то на гэты раз больш за ўсё тэлефонных злучэнняў было з абласнога цэнтра – 13. На другім месцы Пінск. Многія з праблем вырашаліся падчас размовы. На больш складаныя даваліся даручэнні спецыялістам. Цікавілі людзей і не толькі пытанні ўласнага дабрабыту. Жыхарка Брэста Тацяна Сверба, да прыкладу, пацікавілася далейшым добраўпарадкаваннем абласнога цэнтра пасля святкавання тысячагоддзя горада над Бугам. Что будет делаться после тысячелетия города Брест? Или планируется ли что-то масштабное еще? То, что мы масштабное начали, закончить, потому что вы видите огромные объекты, и прежде всего это западный обход, Кобринский путепровод, который нужно нам закончить, это в первую очередь. Но, естественно, жизнь же на этом не заканчивается, поэтому не знаю, из каких-то грандиозных объектов вряд ли мы таких не планируем объектов. Но вместе с тем, значит, вы знаете, что в новых микрорайонах это юго-запад, детский сад, который построены, и там необходимо, мы планируем большой медицинский центр, поэтому будем как-то к нему подходить. Такія прамыя тэлефонныя лініі ўлады з жыхарамі вобласці дазваляюць больш поўна ўявіць праблемы, якія існуюць на месцах, даць ацэнку работы мясцовым органам улады.